Rero n'umwigeme mwiza yaje ngaha kuturamutsa muri BTV. Abakeneye kumumenya muri hehe, araje ngaha rero kugira ngo atuganirize. Twakwakiriye cyane muri BTV. Murakoze. Umeze neza? Ego, umeze Usa neza. neza, uraberewe cyane. Urakoze. Ku bantu batakuzi urashobora kubibwira, jewe ndakuzi, umugabo ku batakuzi urashobora kubibwira. Ku batanzi nitwa Peace Seka Mwese. Hanyuma nkaba Peace Seka Mwese, museke mwese. Mubwirizwa n'itegeko. Hanyuma nkora muri Festicab, nkaba njejwe gutumatumanako amakuru, communication, ego, na relation publique, ego. Murabibona inyuma yacu yuko bariko baratwereka abantu bambaye imipira, uniform, canke na background yabo murabona yuko ari Festicab. Atubwiye yuko akora muri Festicab, asanzwe ajejwe communication. Mbega ku muntu ariko aradukurikirana adatahura, Festicab niki? Festicab mu majambo y'igifaransa yose ni Festival International du Cinéma et de l'Audiovisuel du Burundi. Ngerageje kubisobanura mu Kirundi, novuga yuko ari isabukuru mpuzamakungu ry'amareresi ryo mu Burundi. Rero novuga nti ni isabukuru ryakira amareresi, amasinema canke amafilme, bivana n'ingene tuvyita, kugira ngo rero dushobore kuvyerekana, Abarundi babimenye, n'abanyamahanga bazane amareresi yabo, abantu bayimenye. Ego, mbe iryo shyirahamwe Festicab rirahari rifasha iki abakinyi b'amareresi? Cane cane ikintu dufasha ni ukubereka, novuga nti kwerekana ibikorwa vyabo ku bantu badasanzwe ke boba bazi ivyo dukora, boba bazi ko hariho Abarundi bakora amareresi, ko baba bazi ko hariho Abarundi bakora amareresi mu Kirundi kandi akunzwe, kandi ahora aja no mu mafestival yandi yo hanze. Rero nico gituma twe duhari kugira ngo tubafashe kuduza impano zabo. Turanabaha n'amaformation ku bintu bimwe bimwe tuba tubona yuko baba bakeneye, kuko ata shuri rya sinema rihari. Ego, Peace, iyo muriko murafasha abantu, mbe kugira mubafashe, kugira ngo murabahamagara, hariho abo mutora mufasha canke hariho abo mudafasha? Mbe baraza kwiyandikisha, bigenda gute kugira ngo bashobore kubegera babereke amafilme bakoze, hama mushobore kubafasha? Bigenda gute? Ego, turagira ikintu citwa lancement officiel. Donc tukagira tukavuga tuti kuva ari ino tariki gushika ino tariki murashobora kuza kuzana amafilme yanyu, amareresi mwakoze. Hanyuma tukabaha n'ikirangaminsi. Rero bamaze kuzizana, tuca tuvuga tuti reka rero turabe izakozwe neza kurusha izindi kugira ngo dushobore kuzishira mu ihiganwa. Rero abo bagiye mu ihiganwa canke n'abandi bakunzi b'amafilme bashobora kuca baza kwiga nk'ubu festival izoba iyi vendredi le 27, le 27 mai gushika le 3 juin. Rero kuva le 27 gushika le 3 juin ca dushiraho ikirangaminsi cerekana ingene bashobora kwiga ku munsi ku munsi n'ivyo baziga. Ego. Ego. Uravuze ati nk'ubu unye izoba le 27. Mbega ubu turi muri finale, hari ikindi gice cyatanguye, muragira lancement officiel kugira ngo ayo mafilme aje mu ihiganwa, byagenze gute? Ego, turagira ico twita appel à film. Niho tuvuga tuti murashobora kuzana amasinema yanyu mwese mwese mwese, abafise sinema yaba ngufi, yaba ndende, yaba documentaire. Hanyuma duhejeje tugaca tuvuga tuti turahejeje, tugaca tugira ico twita présélection. Présélection rero dutora amareresi meza gusumba ayandi. Ubu igice tugezemwo nico twita vendredi hazoba soirée d'ouverture. Tuzokugurura icese iryo sabukuru. Rero urumva abadukurira, donc ministère na mairie n'abandi basanzwe batujejwe, baraza kugira ngo bugurure icese iyo sabukuru. Hanyuma ku munsi wa clôture, iyo le 3 juin, niho tuca tuvuga tuti rero tugatange ubushimwe ku bakoze amareresi meza bivanye n'amakategori, yego. Ego, ku bakinyi b'amafilme, peut-être barashobora kuba hariho abadasigwamwo canke abo mudahitamwo mu mafilme yabo. Biba vyagenze gute? N'amafilme yabo aba akoze nabi? Oya, nta film ikorwa nabi, bivana n'uburyo. Ariko turisunga cane cane, novuga nti image, ico tubona hajya kuri écran. Ego, turaraba n'amaplan bagiye barafata, ça veut dire. Nimba bafashe gushika ino canke iki, twaraba créativité, ingene uwayikoze yiyumvira, aho novuga nti créativité yiwe igera. Simbona ingene nokivuga mu Kirundi, murambabarira. Hanyuma twaraba ingene amajwi asohoka, twaraba ingene novuga nti montage, ko bagiye baragikata uko bimeze. Hanyuma tuca turaba rero muri rusange, mbega iyo reresi ntirambira, ntisinziriza, canke hari ikintu umuntu yokuramwo ayiriko arayiraba, canke ni yayindi yo gukina nyene bigaherera ngaho? Ego. Ku muntu aba yinjiye muri iryo higanwa, filime yiwe mwayihisemwo, ni hehe ashika? Ni iyihe miryango imwugurukira kubwo kumuhitamo, kumushiramo? Nawe amafilime yiwe arashika kure? Bigenda gute? Abatowe canke abazoba baronse ubushimwe? Abatowe. Abatowe, urumva turabigisha, ico ni ca mbere, kuko nta Donc shuri rya sinema. Harabaho formation, mukabigisha? Exactement, harabaho formation, tukababwira tuti mwebwe reka tubagirire formation sur la prise d'image. Nk'ubu ivyo twategekanije, tuzokwigisha sur la prise kuri éclairage, ku muco, ingene bashobora kumurika neza kugira isanamu izisa neza kuri televiziyo. Hanyuma ikindi, tuzobigisha ku vyerekeye amajwi, ingene bashobora gufata amajwi neza. Hanyuma tuzobigisha ego, ahanini ni ivyo tuziga. Hanyuma hagati aho tuzonabigisha ingene bashobora gukora film documentaire, ego. Urumva. Kumaze gushika kuri finale, muri finale naho akaronka ubushimwe, inyuma yo kuronka agashimwe birangira gute? Muca mubareka bakabandanya canke mubandanya mubafasha? Oya, turabafasha, kuko nk'ubu hariho ico twita EAFN, ni ama novuga nti ama festival yo muri kano karere k'ubuseruko. Ego, rero twagiye hamwe, icicaro caco kiri mu Burundi nyene, kuri Festicab nyene aho dukorera. Rero tuca tubafasha abo batsinze, tukaba connecta kuri izo zindi festival kugira ngo bashobore gutanga amareresi yabo. Ego, kuko urumva n'imiryango iba yugurutse, natwe aba ari iteka kuri twebwe Abarundi, ego. Ku munsi wa le 27, vendredi, mbega iyo muriko murakora ivyo bikorwa, haba hatumiwe abandi baza kuraba, canke nabo vyega gusa? Haba hatumiwe novuga nti bose, ariko ahanini nabo vyega. Donc abakinyi b'amarere. Abakinyi b'amareresi, abapartenaire bacu, abadushigikiye, ego, ahanini nabo baba batumiwe. Hariho uno munsi abakinyi b'amafilme ni benshi cane, mugabo nk'uko wabivuze ati Festicab irahari, irabafasha, ikabagisha amaformation kugira ngo ibigishe uburyo image ikwiye gusohoka, montage, kugira ngo za filme uno munsi Abarundi usanga bariko bararora filme z'abazungu hariya anye, mugabo nabo bakunda ibyacu. Uno munsi Abarundi barakunda amafilme y'abanyamahanga, mugabo amafilme y'Abarundi akorerwa ngaha ntarabwa n'abariya anye. Ku bwanyu ni igiki mubivuga ko haba hononekaye iki? Ni igiki kiba gikwiye gukorwa? Mu bisanzwe turafise kamere ko gukunda ibyo hanze. Sinzi ko mumaze kubibona, n'umunyamahanga turamukunda cyane rwose vyoroshe gusumba novuga nti Umurundi mwene wacu. Ariko turamaze kubona yuko tuba tugira ico twita tournée ya cinéma mobile, naho dusanga bene gihugu aho bari, tukabashiriza ayo mareresi yatsinze. Barabikunda cyane, baba ari benshi, kubera ko babikina mu rurimi bumva. Ico ni ca mbere. Ca kabiri, ni amareresi abigisha. Rero urumva bararyoherwa cyane gose. Novuga nti ahubwo abo mu gisagara nibo bitwa yuko batazi neza yuko hariho ayo mareresi, ariko turaceko turabikorera. Navuga ni iryo hangiro ryacu ryo gufasha abanyamareresi, abakora amareresi, kugira ngo bashobore kumenyekanisha ibintu byabo vyoroshe, ku buryo tuvuga tuti ni ukuri urya muntu turamuzi, nka kurya tuzi novuga ni Van Damme, twese turazi Rambo. Ego, uvuze Jet Li, umuntu wese aramubona mu mutwe. N'umukinyi rero w'amareresi ngaha mu Burundi, ni vyiza ko Nivyo amenyekana dushaka. hariya Turashaka hose. yuko nka Fanny arazwi. Uwitwa Libert akina série yitwa Nsoro, nawe nyene arazwi, ariko n'uwundi yitwa Abel, ni benshi cyane rwose bazwi, ariko bazwi novuga nti ku rugezo tutara nyene, novuga nti rudashimishije cyane, ariko nibaza ko ari. Buke buke nibwo rugendo, bazomenyekana. Nibaza ko ikintu cose kugira ngo gishike kure, umwe wenyine acikoranye ntigishobora gushika kure, ariko twese tugiye hamwe ku mugozi umwe, tugashigikiranira, tugafashanya, nta kabuze amafilme y'Abarundi ashika kure. Iyo baje ngaha anye, ari umuririmbyi, ari umuki, aba ariko arababwira ukuntu bikwiye kugenda. Natwe abakunzi muba muriko muradukurikirana dukwiye kuca tuvyumva, tugaca tumenya mbega abakinyi b'amafilme ni bande, mbega zikwiye kurabwira hehe. Abakinyi b'amareresi vuba tugiye kuza turabazanira, batubwira amareresi bakina, ndetse banatubwira aho dukwiye kuyarabira kugira ngo tubandanye tubashigikira, kugira ngo uno munsi nimba nkunda amafilme ya hariya anye, nze ndakunda ayiwacu. Peace, reka ndagushimire cyane. Ubu rero akajambo ni rwawe, kuco ntashoboye kukubaza mugabo wifuza kubwira abakunzi bacu, umwanya ni rwawe. Ego, murakoze cyane. Ikintu nashaka kuvuga ahanini ni uko kuva itariki 28 Rusama gushika itariki 2 Ruheshi, tuzokwerekana ayo mareresi yacaguwe kugira ngo ashobore kuja mw'ihiganwa. Ngaha i Bujumbura ni kuri Centre Jeune Kamenge, nibaza ko twese tuhazi, abenshi turahazi, no ngaha mu kigo c'Abafaransa IFB. Rero muze musidukane n'iyonka, bizotangura amasaha ya saa 9, umva n'amasaha meza cane. Hanyuma ruguru naho nyene ntitwabibagi, tuzokorana n'ama CLAC, nico twita Centre de lecture et d'animation culturelle. Rero imugina niho tuzoba turi, mu Cibitoki, Rango niho tuzoba turi, mu Kayanza, aho twita mu Gishubi, Igitega niho tuzoba turi. Tuzoba turi kandi no muri Alliance Franco Burundaise, no mw'isari Bujumbura Rirare niho tuzoba turi muri aya ma CLAC nyene. Hanyuma n'ahandi sinahibuka neza, mugabo ni mu ma CLAC atanu. Ego. Abakunzi bacu bariko barakumviriza, nibaza neza yuko bazobana natwe, natwe tuzobana namwe kugira ngo tubandane dushigikira abakinyi b'amareresi mu Burundi, amafilme y'Abarundi, kugira ngo ashobore gushika kure, natwe dushike kure. Murabizi, ikintu cacu giteye imbere, nuvuga ko natwe tuba duteye imbere, sivyo? None reka Peace tumushimire, yabanye natwe neza, twakoranye neza cane. Ego, ndabashimiye. Nashaka kongera ko yuko no mu Rutovu, Ibururi, muri iyo CLAC ariho tuzoba turi. Ego. Wow, merci beaucoup, turagushimiye cyane. Namwe murakoze cyane kubona mwaduhaye kano kanya. Ego. BTV Burundi presents.